Azul fell-ak a Ɛebbas. Azul fell-ak a Mass Fares. Atan ass-agi nettwali aqcic-agi, Allah ibarek, Ɛezdin-agi atan ixeddem s lehwayec. Akka. Ahat yella umgarad gar lehwayec d yizgaren deg lxedma. Yella umgarad a Mass Fares, ɛla kulli ḥal, am tikli, am usɣers deg wakal, am uyennat, am ucerreg deg wakal. D azger i yettcerrigen akal f lhica. D azger i iteddun s leɛqel f lhica. Am uyennat, am tura, am iɛawdiwen, par exemple, ad ten-id-terreḍ ar uyennat. Am iɛawdiwen, par exemple, ad ten-tesḥerteḍ, ad ten-id-terreḍ ar wakal, ɣettben. Ɣettben mliḥ iɛawdiwen. Iwacu? Gar uzger d lhica d uɛudiw mačči kif kif. Mi ma afellaḥ anda yesteɛfay, yesteɛfay deg uzger. Mačči deg winat deg lehwayec akka, lehwayec ɣettbent. Ɣettbent, umbeɛd-nni, ddu, surtout mi iserreḥ lqeṭ akkagi, ddunt mliḥ. Hata yeɛni a Mass Fares anda yella umgarad yeɛni. Am tuttla, am lxedma, am tuttla d azger axir. Azger yettcerrig akal. Ad d-taweḍ ar dagi, ad tendehḍ, ad tendehḍ d til, ad tḍeggreḍ aḍar-ik ar utemmu, ad ixdem akka ad yerram belli lǧedra. Imi nuɣal-d ayen yellan, allalen i yessexdam uzger d kif kif? Xaṭi, mačči kif kif. Tura, azger ijebbed s txellalt n daxel, azaglu yettrusu-d f temgarḍ-is, tafekkalt tettrusu-d f temgarḍ-is. Ijebbed s txellalt n daxel, uzger. Tura akkagi am lehwayec, d ameqqrun i yellan ijebbed s teɛrurt n tedmert-is, ijebbed s tberduɛt. Mačči d azaglu i sɛan di tam. Mačči d azaglu, d ameqqrun. Umbeɛd-nni ameqqrun yettcuddu, iteqqen ar tberduɛt. Tihida akkagi qqaren-asent tiberduɛin. Hata, yeɛni, a Mass Fares, anda yella umgarad deg tuqqna mliḥ. Am winat, am tuqqna-agi tura, lehwayec, d ameqqrun i sɛant, après deg umeqqrun, sɛant lemjabed, sɛant, d ayen i yesɛa uzger i yesɛa winat. Mxalafen kan deg umeqqrun. Ahat lxedma i yelhan mliḥ, i medden d tayuga i yelhan, am axir-is. Anda ten-sexdamen mliḥ, mliḥ i lehwayec-agi? Lehwayec tura a Mass Fares, ɛla kulli ḥal, ssexdamen-ten akk, mazal ddirihna n Ǧɛafra, Cekbu, lkantina, ad d-terreḍ akka ar Yelmayen, ad d-terreḍ akka ar udrar n Sidi Yidir. Ɛla kulli ḥal, sslam d ameqqran ass-agi, a Mass Fares, i kra ufellaḥ yeṭṭfen tasilit alamma d Tizi Igawawen, alamma d Naṣrat Yaxus yesɛan tayuga. Mačči d yiwen umkan ad t-id-nadder, mazal xeddmen akkagi s lehwayec, ddirihna akkagi i k-d-nɛa akka, ddirihna Tizi Lexmis, alamma d dagi d Ilmayen, mazal xeddmen s lehwayec. Dagi ɣur-neɣ deg At Ɛebbas, ahat yella kan uqcic-agi? Dagi deg At Ɛebbas yella uqcic-agi, yella xali Smaɛil gma-s uḍeggal-iw dihin akk winat deg At Siraǧ, yesɛa tayuga n lehwayec. Sin medden-agi i ẓriɣ. Yella Uẓerqaq, llan warraw Uẓerqaq zik-nni sɛan tayuga n lehwayec. Genzat. Deg Genzat, umbeɛd-nni zenzen tayuga-nni n lehwayec, ṭṭaxren i lehwayec, uɣalen ar yezgaren. Hata, a Mass Fares, igad yeɛni i ẓriɣ ass-agi xeddmen, mazal xeddmen s lehwayec. Tanemmirt-ik a Ɛebbas. Tanemmirt-ik a Mass Fares.